Muy buenas, mi nombre es Carlos Gambino y estoy haciendo solamente una prueba de sonido para ver cómo se escucha tanto el micrófono inalámbrico como el micrófono arriba de la cámara, que están grabando de formas diferentes, para ver cuál es el mejor sonido para poder hacer música. Mi idea es poder subir temas musicales. Ahora lo que voy a hacer es romper la guitarra, tocar la guitarra, perdón. Conste que no sé tocar la guitarra. Entonces, quiero ver cómo se escucha con el micrófono y con ese micrófono. Poniéndole la voz, tocando, a ver cómo se escucha. Yo no canto. Y está desafinada. Conste que no sé tocar la guitarra. Entonces, quiero ver cómo se escucha con el micrófono y con ese micrófono. Poniéndole la voz, tocando, a ver cómo se escucha. Yo no canto. Y está desafinada. Esto es solamente una prueba para poder tener en cuenta para futuros proyectos. Entonces, muchas gracias por haber escuchado. Pobre guitarra.